Уӕ хорз, Республикӕ фӕстаг хабӕрттимӕ зонгӕ кӕны национ телеуынынады информацион службӕ. Студийы Томайты Агнесса ӕмӕ айзӕр нӕ равдысты. Промышленнон кондады индекс республикӕйы экономикӕ ӕмӕ социалон къабазмӕ инвестицитӕ. Уӕрӕсейы президенты хӕстбарджы минӕвар Цӕгат Кавказы федералон зылды Юрий Чайка ис кусӕг балцы Дзӕуджыхъӕуы. Регион цавӕр динамикӕ ӕвдисы? Сипойы ӕвзонг ахуыргонд рамбылдта космосон тынтӕ адӕймаджы буарыл куыд ахадынц, уый сбӕрӕг кӕныны фӕдыл грант. Дзампаты Жанны иртӕстытӕ медицинӕйыл куыд фӕзындзысты, радзурдзыстӕм. Авангард, конструктивизм ӕмӕ монументалон нывкӕнынад Дзанайты Азанбеджы номыл нывкӕнынады училищейы рауагъдонтӕ сӕ дипломон куыстытӕ рӕгъмӕ рахастой афӕдзы сӕйраг равдысты. Ӕрыгон нывгӕнджытӕ уазджыты дисы цӕмӕй бафтыдтой. Цӕгат Кавказы федералон зылды президенты ӕххӕстбарджын минӕвар Юрий Чайка кусӕг балцы ссыд Дзӕуджыхъӕумӕ. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло ӕмӕ фембӕлды ӕрныхас кодтой Цӕгат Ирыстоны экономикӕйыл. Афӕдзы фыццаг кварталы регион равдыста хорз рӕзт. Промышленнон куыстады индекс рауад 134% бӕрц. Ӕрвыст товарты гуырахст сырӕзт 11% ӕмӕ 17 миллиард сомӕй фӕфылдӕр. Экономикӕ ӕмӕ социалон къабазы инвестицитӕ схызтысты 17.5%, уый у 6,5 миллиард сомы бӕрц. Ноджы ма снысан кодтой къахдзӕфтӕ республикӕйы сӕйраг проекты райрӕзтӕн. Хицӕнӕй Сергей Меняйло ӕххӕстбарджын минӕварӕн фехъусын кодта сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕ ӕмӕ сӕ бинонтӕн ӕххуысы тыххӕй. Уымӕй уӕлдай Юрий Чайка радта арфӕйы фыстӕджытӕ регионы цӕрджытӕн. Бирӕ азты дӕргъы фӕллойы тыххӕй хорзӕхтӕ райстой санитар Пухаты Роза, механизатор Константин Пиналов, хистӕр медицинон хо Калоты Фатима, слесыр Валерий Бикмаев ӕмӕ ӕндадзӕг Плиты Таймураз. Гокъоты Алан нысангонд ӕрцыд Цӕгат Ирыстоны ӕхсӕнадон палатӕйы аппараты разамонӕгӕй. Дзесты Марат та ногӕй экономикон рӕзты министры хӕдивӕджы бынатмӕ. Кадрон уынаффӕтӕ расидтысты республикӕйы хицауады ӕмбырды Дзанайты Барисы разамындӕй. Боны фӕткы социалон ӕмӕ экономикон ӕххуысы сӕйраг мадзӕлттӕ. Аварион цӕрӕнуатӕй ралидзыны программӕмӕ гӕсгӕ ацы аз ӕрцӕрын кӕнынвӕнд кӕндзысты 91 бинонты 183 адӕймаджы. Цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарад, артаг ӕмӕ энергетикӕйы министр Хъараты Тимур куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй уыцы нысантӕн ӕхцавонгад у 385 милуан сомы. Ноджы ма ӕмбырды сфидар кодтой гранттӕ республикон бюджетӕй. Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институтӕн наукон иртасӕн куыстытӕн рацысты 3 милуан сомы. Ӕххуысы мадзал кусы 2009 фыццӕгӕм азӕй ӕмӕ уыцы рӕстӕгмӕ раззагдӕр уӕлдӕр скъолаты проекттӕн рахицӕн кодтой 35 милуан сомӕй фылдӕр. Ӕмбырды ахсджиаг темӕты хсӕн социалон контракттӕ. Социальный контракт – это очень хороший инструмент поддержки для наших граждан. В текущем году на данное направление предусмотрено 400 миллионов рублей. Начало реализации программы ее участниками стали более 7 тысяч человек с общим объемом финансирования свыше миллиарда рублей. Необходимо оказывать содействие в развитии, ну и, конечно же, всячески поддерживать предпринимателей. Это вот важный вопрос, и все меры поддержки должны быть также здесь применены. Шмулевичы ӕмӕ Магкаты Зурабы уынгтӕ кӕм баиу вӕййынц, уым дарддӕр цӕуынц къӕвдайы доны къанау ссыгъдӕггӕнӕн куыстытӕ. Ныридӕгӕн специалисттӕ снывыл кодтой дондзӕуыны 400 метрӕй фылдӕр. Бынаты архайынц муниципалон куыстуат спецэкосервисы кусджытӕ, къахынц сыджыты тоннӕтӕ, куынӕг кӕнынц къутӕртӕ. Донвӕд хъуамӕ ссӕрибар уа, йе змӕлд ын бирӕ азты дӕргъы цы бырон ӕхгӕдта, уымӕй. Дзӕуджыхъӕуы администрацийы куыд бафиппайдтой, афтӕмӕй ацы къанау у сӕйраг цалдӕр микрорайонтӕн. Тӕрккъӕвдайы хызтӕ барӕвдз кӕнын сӕйраг хӕстӕй иу у горӕт фӕззыгон-зымӕгон рӕстӕгмӕ бацӕттӕ кӕныны фӕлгӕты. Ӕрыдоны дарддӕр аив кӕнынц сӕйраг фӕз. Куыстытӕ райдыдтой иуӕндӕсӕм майы. Ныридӕгӕн специалисттӕ лӕгъз кӕнынц уӕлцъар ӕмӕ цӕттӕ кӕнынц инженерон инфраструктурӕ. Куыд хатдзӕг, бынат уыдзӕн нырыккон ӕмӕ хӕрзвадат. Зӕрдӕмӕдзӕугӕ фӕлладуадзынӕн. Объект рацараздзысты программӕ Ирдкалгӕ ӕрдоммӕ гӕсгӕ. Горӕты ӕнцонвадат уавӕрты проекты ӕппӕтуӕрӕсеон конкурсы сси хуыздӕр. Фӕз раттынвӕнд кӕнынц ацы аз ӕртынӕм декабрьмӕ. Ирон наукӕ орбитӕмӕ рацыд. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты хистӕр наукон кусӕг Дзампаты Жаннӕ райста грант адӕймаджы барыл тугдадзинтыл ӕмӕ микрофлорӕйыл уӕззау космосон тынтӕ куыд ахадынц, уый раиртасынӕн. Йӕ куыстыты фӕстӕ гӕнӕн ис ӕмӕ медицинӕмӕ ахастдзинад бынтондӕр фӕива. Ӕнӕуӕзады бактеритӕ фыддӕр цӕмӕн кӕнынц ӕмӕ уыцы зонынад канд космосы нӕ, фӕлӕ зӕххыл дӕр цард куыд фервӕзын кӕндзӕн, уый базыдтой ме мкусджытӕ. Рак дыууын фыццӕгӕм ӕнусы парахатдӕр ӕмӕ тӕссагдӕр рын. Ӕрвылмӕй ӕвзӕр низӕй дунейы дзӕбӕх кӕнынц милуан ӕмӕ фондзсӕдӕ адӕймаджы онг. Афӕдзмӕ йӕ амӕттӕгтӕ нымад цӕуынц дӕсгай милуантӕй. Иунӕг мадзал тынты терапи. Фӕлӕ ам дӕр алцы бӕлвырд нӕу. Йӕ фӕстиуджытӕ арӕх низӕй фылдӕр зиан ӕрхӕссынц. Человек проходит лучевую терапию, не всегда опухоль находится. Адӕймаг фӕцӕуы тынты терапи, рӕсыд алкӕд уӕлӕнгай нӕ вӕййы, тынтӕ бахъӕуы ноджы арфдӕр цы чырӕгтӕ ис, уыдонмӕ ныддарын, афтӕмӕй хъыгдард баййафынц ӕнӕниз чырӕгты къорд дӕр ӕмӕ сыл уымӕ гӕсгӕ ӕвзӕрырдӕм сахадын. Уыцы ивддзинӕдтӕ рынчынӕн алкӕддӕр тӕссаг вӕййынц, хатгай та мӕлӕтдзаг дӕр. Уӕззау фӕстиуджытӕй хи куыд бахизын хъӕуы, кӕнӕ сын сӕ тых куыд фӕрогдӕр кӕнын хъӕуы, ацы фарстӕн Дзампаты Жаннӕ ныр цалдӕр азы агуры дзуапп. Мы следим по интенсивности окрашивания. Вот мы видим, да? Ахуырст куыд ӕрцыдысты, уымӕ гӕсгӕ экраныл зынынц сау ӕмӕ сырх стъӕлфытӕ. Мӕнӕ ацы къаммӕ куы ркӕсӕм, уӕддӕр ӕй уынӕм, ахуырст бынтон хъулон хуыз кӕй нӕ рауад, уый. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ митохондрийы цырен фӕкъаддӕр. Иртасӕн куыст нырма райдиан къӕпхӕныл ис. Уыцы сауымӕ сырх стъӕлфытӕ сты егъау дадзины эндотелиалон чырӕгтӕ. Ӕндӕр хуызы дзургӕйӕ та дадзины мидӕггаг хай. Уыдоны дӕнцӕгыл специалист ахуыр кӕны чырӕгты къорды уаг, тынтӕ сӕм куыд фӕхӕццӕ вӕййынц, уӕд. Хъуыддаг хуыздӕр сбӕлвырд кӕнынӕн микроорганизмтӕ сырх ахорӕнтӕй сахуырстой. Вот в жидком азоте вот в таких пробирках. Афтӕ та ӕвӕрд сты, цы чырӕгтӕй нӕма спайда кодтой, уыдон. Ахуыргонд куыд зӕгъы, афтӕмӕй уый архайы ӕрмӕг буары алы хӕйттӕй исыныл, цӕмӕй иртасӕн куыст уа бӕстондӕр. Ныртӕккӕ куыст микроскоп ӕмӕ пробиркӕтимӕ цӕуы ӕмӕ бирӕ бӕлвырддзинӕдтӕ нӕй, фӕлӕ фидӕны Жаннӕ удыгас организмтӕм дӕр ӕркӕсынмӕ хъавы. Любой метод, который мы исследуем, любой вопрос, который мы исследуем, нужно исследовать. Цы гӕнӕнтӕ, цы фарстатӕ иртасӕм, уыдоныл кусӕм ӕххӕст организмыл. Уый у бӕлвырд системӕ, зӕрдӕ ӕмӕ дадзинты, улӕфӕнтӕ ӕмӕ иннӕ системӕтӕ. Алы архайд дӕр хъуамӕ уа ӕххӕст буарыл. Иртӕстытӕ райдайдзысты зымӕджы. Сӕ фӕрцы базондзысты, бӕлвырд цы расайы ӕвзӕр фӕстиуджытӕм, организм куыд дзуапп дӕтты, уый. Кӕронбӕттӕны тыныввӕндын бантысдзӕн ахадгӕдӕр ӕмӕ ӕнӕниздзинадӕн къаддӕр фӕстиуджытимӕ кӕнын. Ныхӕстӕй хуымӕтӕг зыны, фӕлӕ хъуыддагӕй та бирӕ зындӕр у. Работа с клеточными культурами очень сложно, потому что Чырӕгты къордимӕ кусын зын у, фыццаджыдӕр хъӕуы сыгъдӕгдзинад, Арӕх чырӕгтӕ бынатмӕ фӕхӕццӕ кӕныны фӕстӕ цӕрынхъом нал вӕййынц. Ахӕм цау нӕм уыд, райстам чырӕгты культурӕ, фӕлӕ йӕ цы уавӕрты ӕрбаластой, уый фӕстӕ нал сбӕззыд. Финансты фарста дӕр ахадгӕ у. Ӕппӕт иртасӕн куыстытӕ аслам нӕ уайынц. Иуӕй-иу ифтонггарз та лабораторийы уӕвгӕ дӕр нӕй. Уымӕн та сын ӕххуыс у грант. Йӕ фӕрцы фӕрӕзты фарста сыхгӕдтой, техникӕйыл дӕр ныхас нал цӕуы. Жаннӕ йӕ куыстыты зынгӕ хай сараздзӕн Дубнӕйы ядерон иртӕстыты иугонд институты. Несмотря вот на все сложности, да, которые у нас возникают, тем не менее все равно... Зындзинӕдтӕ нӕм сывзӕры, фӕлӕ нӕм алкӕддӕр хатдзӕг вӕййы. Уый нын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ратты тыхтӕ, дӕхӕдӕг ӕй уыныс, дӕ размӕ цы хӕстӕ сӕвӕрдтай, уыдон дӕ къухы фтынц, ӕмӕ уый ӕнӕмӕнг ӕхсызгон у. Хъуыдытӕ иууылдӕр ныртӕккӕ сты ӕрмӕст проектыл. Ахӕм ахсджиаг темӕ домы дӕргъвӕтин ӕмӕ бӕстон куыст. Зӕгъын ма хъӕуы уый, ӕмӕ иртӕстытӕ ӕххуыс уыдзысты космосӕй ӕрыздӕхӕг астронавттӕн. Уыдонӕн дӕргъвӕтин командировкӕты фӕстӕ сӕ ӕнӕниздзинад фӕцуды. Уазиты Зӕлинӕ, Санаты Давид, Габолаты Виктория, Малиты Даниил, Ирыстоны хабӕрттӕ. Хъазаны райдыдта профессионалон дӕсныйады ӕппӕтуӕрӕсеон чемпионат Абилимпикс. Цӕгат Ирыстоны номӕй кадджын ерыстӕм ацыдысты хӕстон архайды ӕхсӕз ветераны, сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕ. Чемпионаты дӕсныйад равдисын хъӕуы дыууын иу здӕхтмӕ гӕсгӕ, нырыккон технологитӕй адӕмон ӕрмдӕсныйады онг. Сергей Меняйлойы уырны, ног командӕйы кӕй сразӕнгард кӕндзысты не мзӕххонты ивгъуыд ӕнтыстытӕ. Ерысты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ 2025 азы Тургиты Георгий ӕмӕ Боситы Тотрадз бахаудысты хуыздӕрты хыгъдмӕ. Сӕргълӕууӕг фӕбӕрӕг кодта, уый ахсджиаг проект у. Ӕххуыс кӕны, йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы адӕмӕн сӕ профессионалон арӕхстдзинӕдтӕ раргом кӕнынӕн. Ноджы ма сын проект фадат дӕтты ног фӕлтӕрдзинад райсынӕн, уӕлӕмхасӕн фадӕттӕ хи равдисынӕн. Методикон ахуырады нырыккон гӕнӕнтӕ скъолайы агъоммӕ кусӕндӕттӕм. Ацы фарстатыл ӕрдзырдтой наукон-практикон конференцийы кадрты цӕттӕдзинады ӕмӕ райрӕзты институты. Архайдтой дзы 205 адӕймагӕй фылдӕр. Хъомылгӕнджытӕ, педагогтӕ, ЦИПУ-йы, Цӕгат Ирыстоны педагогон колледжы ӕмӕ хъыгдард ӕнӕниздзинадимӕ сывӕллӕттимӕ куысты сӕрмагонд центры минӕвӕрттӕ. Уыимӕ ныййарджытӕ дӕр. Программӕйы пленарон ӕмбырд, стӕй секциты куыст. Мадзаларазджытӕ ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад ӕмӕ кадрты цӕттӕдзинады ӕмӕ райрӕзты институт. 2026 год объявлен годом дошкольного образования. 2026 аз Уӕрӕсейы рухстауынады министрады ӕмвӕзадыл снысан кодтой скъолайы агъоммӕ ахуырады афӕдзӕй. Ацы наукон-практикон конференци у ахуырады процессы кӕронбӕттӕн. Абон ӕрдзырдтам цалдӕр здӕхтыл фондз секцимӕ гӕсгӕ. Ныридӕгӕн нӕм уыд пленарон ӕмбырд, архайдтам дзы практикон хуызы, фӕрстытӕ ӕмӕ дзуаппытимӕ. Ӕрдзырдтам скъолайы агъоммӕйы кадрты цӕттӕдзинады фарстатыл дӕр, ахуырадон программӕты ивддзинӕдтӕ уӕлдӕр ӕмӕ астӕуккаг профессионалон ахуырады ӕмвӕзадыл нырыккон хицӕндзинӕдтӕ хынцгӕйӕ. В нашей республике с прошлого года, уже в течение года Нӕ республикӕйы афӕдзы мгъуыдмӕ скъолайы агъоммӕйы дӕс ӕмӕ дыууиссӕдз кусӕндоны ӕххӕстгонд цӕуы ацы программӕ. Уый ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады амынддзинадмӕ гӕсгӕ нысангонд ӕрцыдысты куыд фӕлварӕн фӕзтӕ. Абоны секцийы сӕйраг нысан у программӕйы ӕххӕсткӕнынады фыццаг азы хатдзӕгтыл ӕрдзурын ӕмӕ фидӕны азмӕ ног нысантӕ сӕвӕрын. Сӕ сгуыхтдзинад рох нӕ уыдзӕн. Ветеранты хӕдзары ацыд сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджыты мысӕн изӕр. Се хсӕн Лӕгдзинады ордены кавалер Малиты Марат. Хъӕбатыр фӕмард йе фсӕддон хӕс ӕххӕстгӕнгӕйӕ. Штурмон къорд амынӕты райсын нӕ бакуымдта ӕмӕ сӕ фехстой. Ацы аз Малийы фыртыл сыхӕст уыдаид 22 азы. Хиуӕттӕ, хӕлӕрттӕ, ӕмкусджытӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ ӕрхъуыды кодтой хъӕбатырты рухс нӕмттӕ. Иу минут алӕууыдысты ӕдзӕмӕй. Уый фӕстӕ хъайтарты номыл азӕлыдысты зарджытӕ ӕмӕ ӕмдзӕвгӕтӕ. Мадзаларазджытӕ фӕллойы ӕмӕ социалон райрӕзты министрад, стӕй фонд Фыдыбӕсты хъахъхъӕнджытӕй регионалон хайад. Алы ныхасы дӕр, алы ӕмдзӕвгӕйы дӕр, алы зарӕджы дӕр ӕрмӕст Мараты ном нӕ, фӕлӕ иннӕты нӕмттӕ дӕр куыд хъуысой. Афтӕ нӕ фӕндыди мӕ архайдтам, еркӕдеуи абон нӕ къухы бафтыди, ӕмӕ ӕз бынтон сывӕллон нал дӕн, бынтон ӕрыгон дӕр нӕ дӕн, фӕлӕ ӕз зӕгъын афтӕ, мӕ сидт у Ирыстон адӕммӕ. Нӕхи афтӕ бадарӕм, ӕмӕ сабырдзинад скӕнӕм, цӕмӕй нӕ хъайтар лӕппутӕ, нӕ хъайтар чызджытӕ тагъд нын фехъусын кӕной Уӕлахизы бон. Алы куысты дӕр ахуырты азтӕ. Дзанайты Азанбеджы номыл училищейы рауагъдонты равдыстой сӕ дипломон проекттӕ. Се хсӕн пейзажтӕ, портреттӕ ӕмӕ вазыгджын конструкцитӕ. Фӕсивӕд спайда кодтой, цы зонындзинӕдтӕ райстой, уыдонӕй се ппӕтӕй дӕр. Иуӕй-иу куыстытӕн ис сӕрмагонд истори. Ӕнӕнхъӕлӕджы ссарӕггӕгтӕ ӕмӕ архивон агурӕнтӕ стыр аивад куыд гуырын кӕнынц, уый тыххӕй Коцойты Кристинӕйы ӕрмӕджы. Аивадон училищейы рауагъдонтӕ ӕвдисынц сӕ дипломон проекттӕ. Зал байдзаг тыхст, ӕнхъӕлмӕ кӕсынад ӕмӕ сабыр сӕрыстырдзинадӕй. Куыстыты хсӕн пейзажтӕ, портреттӕ, композицитӕ, нывтӕ. Алы кӕттаг дӕр ахуыры азтӕ ӕмӕ фӕллойы сахӕтты фӕстиуӕг. Автортӕ уӕндонӕй ӕргом кӕнынц сӕ хъуыдытӕ. Дипломы агъоммӕ практикӕ ахаста цыппар къуырийы бӕрц, рӕстӕг бирӕ нӕ уыд. Агуырдтам хъӕугӕ формӕ, ӕмгъуыдмӕ хъуамӕ бантыстаид уый ӕмӕ зын уыд. Ангелинӕйы проект иртасы Александр Родченкойы авангард ӕмӕ сфӕлдыстад. Автор сахуыр кодта архивон ӕрмӕджытӕ ӕмӕ конструктивизмы принциптӕ. Йӕ композицийы баиу сты историон стиль ӕмӕ нырыккон ӕрмӕджытӕ. Уый классикон темӕйӕн дӕтты ног зӕлынад. Около 60 эскизов я сделала. Скодтон ӕрчиссӕдз эскизы бӕрц, агуырдтон ӕртӕ хъӕугӕ фигурӕйы ӕмӕ архайдтон хынцинаг раиртасыныл. Мӕхӕдӕг дӕр ӕй не мбӕрстон, кӕронбӕттӕны цы фӕстиуӕгмӕ рцӕудзынӕн, уый. Добаты Руслан сарӕзта сӕйрагдӕр куыстытӕй иу. Йӕ ныв баст у училищӕйы корпусы рацарӕзтимӕ. Бындурон цалцӕджы рӕстӕг кусджыты цары ссардтой историон ӕрмӕг революцийы агъоммӕ Штенгелы агуридуртӕ мины бӕрц. Сӕ иуыл баззад фыст Георги. Русланмӕ сарӕггаг нысаны хуызӕн фӕкаст. Сарӕзта монументалон ныв Георги Уӕлахизхӕссӕджы кадӕн. Дипломыл мын ацыдис иу мӕй. Зындзинӕдтӕ дӕр мын дзы уыдис, нау мӕй дӕр нӕй. Мӕ зындзинӕдтӕ уыдысты райдианы куысты, уый тыххӕй мӕ фыццаг хатт ныв кӕнын къулыл, ахӕм краскӕтӕй дӕр фыццаг хатт ныв кӕн. Мӕ зындзинӕдтӕ уый мидӕг уыдысты мӕ афтӕ дзӕбӕх нӕма нарӕхсыдтӕн тыххӕй мӕ фыццаг хатт кӕй уыдис, уый тыххӕй. Ӕндӕр афтӕ дыккаг, ӕртыккаг бӕттӕй дзӕбӕх байдтон кусын, тыххӕй ма рӕхсын байдыдтон. Русланмӕ ахӕм техникӕты фӕлтӕрддзинад нӕ уыд, хибарӕй сыххӕст кодта йӕ хъуыды. Автор сарӕзта егъау сурӕт. Ныв хорз сфидыдта историон бӕстыхайы тыгъдады. Къулы нывтӕ никуы кодта, фӕлӕ йӕ ныфс бахаста уыцы ныв, дам, скӕнон ӕз, ну, темӕ райста ахӕм темӕ. Мӕ иууылдӕр сӕм куы ркӕсӕм, уӕд дзӕбӕх курс уыди. Фӕахуыр кодтой, иу дӕр дзы нӕ аппардзӕн, мӕнӕ куыд адӕймаг нӕ бӕззы, кӕнӕ та куыд ахуырдзау, куыд ӕвзӕр ахуыр кодта, ӕнӕхъӕнӕй курс дзӕбӕх у. Эксперттӕ стыр аргъ скодтой дипломон куыстытӕн, раппӕлдысты студенттӕ ӕмӕ ахуыргӕнджыты иумӕйаг фӕллойӕ. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ рауагъдонтӕ се ппӕт дӕр райстой хорз баллтӕ сӕ проекты тыххӕй. Цыппар азы нӕм ахуыр кӕнынц. Мӕ диплом цы у, цыппар азы цӕуыл сахуыр кодтой, уый ӕвдисынц. Мӕ абон цы равдыстой, цы нывтӕ равдыстой, цы ахуырад равдыстой, ну, сыгъдӕгзӕрдӕйӕ зӕгъдзынӕн, нывгӕнджытӕ кӕй схъомыл кодтам, уый, уый кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Дыккагӕй та мӕ бон у зӕгъын, ӕмӕ дарддӕр ахуыранмӕ куы ацӕуой академитӕм, уӕд сын хъуамӕ бантыса бацӕуын уырдӕм ӕмӕ уым дӕр ахуыр, стыр ахуырад райсын. Нӕй та курдиатджын сывӕллӕттӕ сты. Сывӕллӕттӕ бӕргӕ не сты, 20 азтӕй фылдӕр сӕ нывтӕм гӕсгӕ алыхуызон нывтӕ сты, сӕ сюжеттӕ дӕр алыхуызон сты. Ӕрыгон нывгӕнджытӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ахуыры ног къӕпхӕнтӕ ӕмӕ сфӕлдыстадон фӕлварӕнтӕ. Зӕрдӕмӕдзӕугӕ бынат агурдзысты сӕ дӕсныйады. Ацы куыстытӕ та уал баззайдзысты училищейы. Ӕмӕ нывтӕ ног ӕмӕ ногӕй зӕрдыл ӕрлӕууын кӕнынц фыццаг цымыдисаг иртӕстытӕ. Коцойты Кристинӕ, Артур Сулоев, Габолаты Виктория, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хаджизӕр.